Gee, say hi. You say hi. Hi, we're going to birthday. You say hi. We're going to Camille's birthday. You say hi. You say hi there at the camera. Hi. We're going to birthday. Come on. Lula. Lula din nagtanaw, Lula. Pasensya na po mga kabayan sa quality ng ating vlog ngayon dahil nanghiram lang kasi ako ng cellphone ni Caleb gawa na para makapag-vlog tayo ulit gawa ng nasira na talaga yung ating cellphone. Why is kuwang mani og ay kam lamare asa man na kuwang maning spelling. Yana leb. Ang dagan yung money. Bi, dagan lagi kag money, Bi. Ako bantayan. Bi, ato na ipalit, Bi. It's a real money or play money? Play money. It's a play money. Bi, basta imo ni siyang butang nga gas, Bi, kay mahimo ng tinuod nga kwarta, Bi. Butangan gani na gas, Bi, basta para mahimong tinuod nga kwarta. Nya ibuwad dayon iguman, Bi. Di pang orange sana akong daghan oh. Oh, barong sa ay, slipper? You're not wearing slipper? Get your slipper, ka. You get your slipper. Tunok ka dengan tunok. You get slipper or else we'll go home. Pastor? Oh, you get your slipper, ka. Wear ha, slipper ha. Nagluto. Unsa na ma? Nagluto si mama ng adobong chicken. Oh, tagsa na lang. May na lang na pambayad wifi. Bibi, get your slipper ba na ko ag sinilas ni Bibi nagka. Taas kayo minito ah. Lagi itlog lagi. Itlog na panit. Panit na oy. Ah. Buto mo na siya mo yelo lagi ag sabaw mo nga gitang. Kasi kun sana una timplad ay. Oh, wow. Ayaw ya. Ilaw daw. Good job, Liam. Good job. Tambok lagi si Marco.
You go, ate. Future, ate. Go, ate. Go, ate. Iling kamot. Iling kamot. Liga, Rabi. Rabi. Iling kamot. Yay! Thank you! Happy birthday! Ano ba yung nagtutun sa dalawa? Dito yung nabulok? O nga raw tayo susugit? Good job! Good job! Wala mo isod mo naan. Bilay mo, bilay mo. Yan, natango-tango yan, be. 30. Saan mo tayo rin sa natang? Eh, mag-games na dito. So, ayan ang natin. How much is yours? Where's your money? Money? Money here? Baby, let me watch, baby. Wow, you have more money? More money? Ang sakit na ng tummy. Oh, more money, Ona, more money. Oh, more money. Tikasan ate. Nga, tikasan si ate. Tikasan. Bantay ka ha. Ay, gato na ikumpra. Pangumpra na natin, pangumpra. Ato na yung pangumpra. Napato. Napasiyang dire. Tas, sud. Last na to? Okay, nanatay winner! Okay na, nanatay winner. Team ni forward, magpapag sila. Busugot ka siya, bukan pa. After ni. Niya, ilagsuman last. Lima na mo. Atas. Lagi kaya ako, uy. Huh? That's not yours. You wear your slipper, ikaw kay mag-play na mo atong kuan. Dali na. Wear your slipper. Tara mo slipper there. Doon na! Abot sa sumoy, yun, punong din sa sige, dali, pasa, ipit, tabay, ipit, bye-bye, dali, forward, ayaw ko nito, ipit o balik, ipit, o, tiwas ang lakaw, tiwas, kapag mataga ka, pamaypay mo, pagpaypay, yan, di ba magpaypay? Hindi, nagkaon na to. Ano pa ka na? Bye-bye. May wala pa'y kurente. Sige, dito. Burn out na pod. Paspasi, Prince, kay mapildi mo, Prince. Tuyok, sige dito. Dali, kinsa na may sunod, tuyok. Paspasi, kuya. Ito may last ka niyan. Okay, last lang. Last ka. Tuyok. Paspasi ka na sangit. Sige. Ano? Na tayo winner. Ilahag akong team. Lupigan man yung mga laking mga bae noon. Kaya na tayo winner. Lomba. Ka-cute, oy. This is... Wow, kanay sa sauce, oy. Kanay sa sauce, oy. Grabe, kanay sa sauce, oy. Wow. Wow, super nice shoes. Super nice sa shoes, oy.
Bye-bye. Darabi! Be, Darabi! That's enough na. That's enough. That's enough. Yara, Ayaw na diha kay madatugan ka. Madatugan. Ay, ito na. Isa ka. Wow, good job, Liam. Good job. That's enough. Oh. Be, ato na naisud, Be. Oh, that's enough na. Be, Camille, oy. Wait, sabi. Kaya ka na open. Wow. Wow, that's so nice. That's so nice. Babit daw na, Be. Thank you, Be. Say thank you, Be. Sekali bintang, nabog ka po. Dara be, Be. Be, Leb. Yan na, ganahan siya. Ayan, guys. Pagkatapos makiparty, nagsinhig. Very good. Grabe, kinamot na lang yun niya. Uy, unya put there, ha? Oh, wala. Uy, ka-very good ba, Ana? Uy. Wow, ka-very good sa mo. Bata, uy. Big. Tiny things, big. Yeah. Adinium. Atinium. Yeah. Adinium. This one's mine and this one's yours. This one yours. Yeah, Well, one. it will bite you. Hi, bird. Hi, They're bird. fighting. Dali na sila mo. Mm. Tapos ano, celebration, may oras pa. Damo dito sa paligid. Pag-ulan na, ang bilis. Manong, init lang na isang araw. Uulan, kaya hindi matapos-tapos yung... Happy birthday! Matapos-tapos yung ano, bunahon.